Salom saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Advent adalah masa-masa penantian dan sekaligus sebuah pengharapan akan kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Kita bersyukur karena telah melewati Advent yang pertama, kedua, dan ketiga, dan minggu ini kita akan merayakan Advent yang keempat, yang maknanya tentang sukacita yang semakin dekat karena kelahiran Tuhan Yesus tidak lagi di Betlehem, tetapi di palungan hati kita sebagai orang yang telah diselamatkan. Itu makanya tema pada Advent minggu keempat ini adalah sambutlah Dia yang dijanjikan Allah. Itu artinya bahwa pintu hati kita terbuka untuk-Nya dan hati yang benar serta bersih itulah yang didiami oleh Sang Penyelamat itu. Kiranya kita semua menyambut-Nya dengan penuh sukacita dan kegembiraan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Maranatha. Ya'ami banua Niha Keriso, ya'ahowu ami ba döi Zo'aya, Maranata. Ya fao-fao khömi Lowalangi. Ma'ökhö andre migu ADV si öfa khöda. Eluaha ADV si öfa andre, ya'ia da'ö fa'owua-wua dödö me no ahatö wa'atohare Zo'aya. Da ta'owua-wua'ö dödöda wangondrasi Yehowa, da ta'omusoi'ö dödöda ba wamalua fasumangeta khö Lowalangida. Tasuno Ia, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 40 ayati 1 ba ayati 2, da tasuno Zo'aya. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba ba wahasambua khö Lowalangi, musisio zato. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ha ba döi Yehowa, si no momböi banua si yaŵa awö danö. Yaduhu. Khöu Yehowa ufazaŵa dödögu, khöu udönadöna ya'ugö Lowalangigu. Böi be'e aila ndra'o, böi tehe khö zi fatiu tödö khögu la'igigi'ö ndra'odo. Dozi sa'atö sanötöna khöu, ba lö'ö manö falukha aila, ba aila dania zi faröi lö börö. He Yehowa, tuturu khögu lala andrö khömö, fahaö ndra'o ba zinörö andrö khöu. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mangandrö ita. He Lowalangi Ama khöma si so ba zorugo, masuno ndra'ugö fa'aurima andre ma'asambua, ba ma'andrö saohagölö khöu, me no ö'amualagö khöma Nonou Yesu Keriso, ba wangefa'ö ya'aga ba wa'abölö horö ba fa'amate. He Lowalangi, ma'andrö khöu ena'ö öhagaini dödöma Ehehau Ni'amoni'ö, ena'ö si lö faröi ndra'aga ba wolo'ö Yesu Keriso, ba wo'angorifagö fa'omasi ba fa'atulö. Ya lö mamalö Geheha Ni'amoni'ö ba wangohahau'ö tödöma, ba ba wamohohou fa'aurima, ba wamaondragö fa'atohare Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, Onomö, sauri ba si fao khöu wamatörö, awö Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Mudadao zato. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 38 ayati 1, He Yesu, he Uwisa. Fombaso taroma li Lowalangi amabu'ula li si föföna, tehalö moroi ba zura Yesaya faza 7, ngawua si 10 irugi zi 16, imane taroma li Lowalangi. Ba itohugö Yehowa, imane khö Gahasi, "Andrö dandra khö Lowalangiu Yehowa, ma moroi si tou ba mbanua tou, ba ma moroi yaŵa ba mbanua si yaŵa." Ba imane Ahasi, "Lö u'andrö, lö utandraigö Yehowa." Ba imane Yesaya, "Ba mifondrondrongo ya'ami ma'uwu Dawido, hadia ambö na khömi na mifakao niha, wa mifakao na göi Lowalangigu? Andrö So'aya zame'e tandra khömi, hiza, manabina dania nono alawe ba i'adonogö nono matua, ba ibe'e töinia Emanueli, awöda Lowalangi. Susu si baku ba wewani gönia, irege i'ila itimba zi lö sökhi ba ituyu zi sökhi. Lö'ö sa fakhamö isöndra wanimba si lö sökhi ba fanutuyu si sökhi ono andrö, ba no adudu mbanua, ni'ata'ufiu razo si darua andrö. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö 236 ayati 2, Rongo Wangandrö Dödögu. Fangandrö fangefa horö. Ya'ami ira talifusö, na taŵa'ö lö horöda ba talimo ita, ba sindruhu lö'ö ba dödöda. Na ta'ombakha'ö horöda, ba lö faröi Ia, ba no satulö Ia, fa I'efa'ö khöda horö andrö, Ihaogö ita awö wa'iheta fefu zi lö atulö. Andrö da möi ita föna Lowalangi si fao fangidengide'ö ba wangombakha horöda, muzizio zato. Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangima si so ba zorugo, Ya'ugö zi no fahöna fa'omasi si lö mamalömalö. Ba ginötö so Ndra'ugö, ba ösöndra ndra'aga ba getuna horö. Ma'ondrasi Ndra'ugö ba wangombakha, ba ba wangandrö fangefa horö, ba olalöŵama fefu. Fohaga mbawau khöma si fao howuhowu fa'omasimö, ba efa'ö horöma, börö wangöhöli andrö khö Nonou Yesu Keriso Sangorifi ya'aga. Mangandrö ba dödö zamösana föna Lowalangi sara irugi 2 menit. Hakhösi dödöu khöma Ama, ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu. Yaduhu. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö 230 ayati 1, U'ila wa no fa'omasi. sebua tödö, ebolo sibai dödönia ba no oböwö sibai ia. Lö nibe'enia dali horöda, ba lö nisulöninia khöda olalöŵada. Si mane fa'ahakhö dödö nama ba nononia, si manö wa'ahakhö dödö Yehowa zangata'ufi ya'ia. Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Ba fa'atulö, ba gulidanö, ba niha ni'omasi'ö andrö. Mudadao zato. Fombaso taroma li Lowalangi amabu'ula li si bohou, tehalö moroi ba zura Mareko faza 1 ngawua 1 irugi zi 8, imane taroma li Lowalangi. Böröta Duria Somuso Dödö andrö khö Yesu Keriso. Si mane si so ba zura zama'ele'ö andrö, "Hiza, ufatenge zinengegu sowaöwaö fönau sangehao lalamö. Li zi'ao ba danö si mate, mihaogö lala Zo'aya, mifadaya lalania." So Yohane andrö samayagö idanö ba danö si mate, mangombakha famayagö idanö andrö, ba wamalalini era'era, ba wangefa'ö horö. Ba möi baero khönia mbanua Yudaya fefu ba sambua banua Yeruzalema, ba lafabayagö'ö idanö ira ba Yoridano, la'ombakha'ö horöra. Ba bugöndra mbaru Yohane, ba ulizawi mbömbö talunia, tamo gönia awö wewani ba gatua. Ba mangombakha ia imane, "So furigu dania zabölö moroi khögu, ba ambö ndra'o khönia, ufaöndrö ndra'o ba wanoto'ö böbö ba dagahenia. Ya'o, ba idanö ubayagö khömi, ba Eheha Ni'amoni'ö ibayagö khömi dania." Ya'ahowu zamondrondrongo taroma li Lowalangi ba same'e ba dödö. Iada'e tebe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbatada khö Lowalangi, ta'osamuzaigö wame'e, he fasömbata si föföna, si mendrua, ba si manö göi zi medölu, awö wazömbata ni'owuloi föna sanandrösa ba lala halöŵö nifalua ba ginötö fanörö tödö fa'atumbu Yesu, faoma famaondragö döfi si bohou. Ba mbanua-Nia Keriso si fao ibadah moroi ba nomo, tola lafa'ema wasömbata ba scan barcode si so ba monitor. Ma zui latransfer ba rekening BNI 46, BNKP Jemaat Jakarta. Ba si oföna ua, da tafondrondrongo li Lowalangi me imane, "Mi'ofanai'ö wangalui banua Lowalangi andrö, awö wa'atulö dödö andrö khönia, ba tebe'e nönönönö dania khömi da'ö fefu." Gasagasa wame'e sumange fasömbatada khö Lowalangi, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 32, ayati 1 irugi 4, Ahatö Ae Zo'aya. Sahatö. tafasao wasömbatada andre föna Lowalangi, muzizio ita fefu, manunö ita moroi ba mbuku Zinunö 261, ayati 1, 2 ba ayati 6, ya'e zumange. Tahonogö dödöda mangandrö ita. He Yehowa Lowalangi somböi banua si yaŵa awö danö, somböi boto awö nosoma awö zi so khöma. Möi ga mangandrö ba mangalulu tanö fönau ba zi mane fa'alaŵa luo ba nomomö. Ma'andrö saohagölö ha wa'ebua wa'omasiu khöma. Howuhowu si no matema ba narö migu si no matalui bongi ba ma'ökhö, he sohalöŵö ndra'aga ba he ba wongambatöma, lö si faröi ndra'ugö khöma ba no öfahowu'ö fefu lala halöŵöma. Andrö ba zi mane falaŵa luo andre ba ma'andrö saohagölö khöu. Lö olifu ndra'aga mafuli sumangeu. Ya'e game'e lambanuamö andre. Si no ma'owuloi si ebua ba side'ide ma'andrö khöu. Öfahowu'ö ia ba mboto ba nosoma. Öfahowu'ö ia ba lala halöŵöma. Ba ma'andrö khöu, ena'ö fefu game'e lambanuamö andre, te'oguna'ö ia ba wangebua'ö banuamö Lowalangi ba nomomö andre. Saohagölöu, ma'andrö ni'andröma andre ba döi Yesu Keriso ba döi Genömani'ö. Yaduhu. Mudadao zato. Iada'e da tafaogö dödöda ba wamondrondrongo fasumangeta khö Lowalangi, si fao sinunö melalui koor ma vokal grup, si oföna moroi ba fa'omasi lingkungan öfa, itete dania Enoni Group. Mabe'e ginötö. Fefu da'a si faefa ba döla. Iada'e tebe'e ginötö moroi khö Enoni Group. Cek. Cek. Di malam yang sunyi, malaikat bernyanyi, bergembira, bersukaria, Penebus lahir di dunia. Gembala di padang yang membawa domba terkejut mendengar berita Penebus lahir di dunia. Kemuliaan bagi Tuhan di tempat maha tinggi, dan sejahteralah di bumi bagi seluruh manusia. Kemuliaan bagi Tuhan di tempat maha tinggi, dan sejahtera di bumi bagi seluruh manusia. Terima kasih, oh Yesus, Kau datang ke dunia. Kau menebus dosaku, agar aku selamat. Gembala di padang yang menjaga domba terkejut mendengar berita Penebus lahir di dunia. Kemuliaan bagi Tuhan di tempat maha tinggi, dan sejahteralah di bumi bagi seluruh manusia. Kemuliaan bagi Tuhan di tempat maha tinggi, dan sejahtera Engkau datang ke dunia. Kau penebus dosaku, agar aku selamat. Terima kasih, oh Yesus, Kau datang ke dunia. Kau penebus dosaku, agar aku selamat, agar aku selamat. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, iada'e da tafaogö dödöda ba wosaksikö drama bersambung selama Adife, ba wamaondragö luo fa'atumbu Yesu Keriso, nifa'ema Komisi Ibadah dan Evangelisasi. Semua yang kita dapat ini, itu karena hasil kerja keras aku. Aku kerja, pagi ketemu pagi, malam ketemu malam. Sebenarnya ada apa sih, Pi? Perusahaan kita bangkrut, Mi. Hah? Bangkrut? Iya, Mbak, belum ketemu ya sama siapa namanya, Pak Gino? Iya, iya. Percaya itu sama Tuhan, bukan sama orang yang begituan. Saya jamin, perusahaan Bapak pasti akan pulih. Ya, silakan. Tuan, ini ada surat. Surat apa lagi nih? Pokoknya, besok kita harus mengosongkan rumah ini. Ini, gue paling benci tempat kayak gini. Udah kecil, jorok lagi. Tapi, kok kita pindah ke tempat ini? Ya, kasihan Fatimah, Mi. Ya udah, kita harus tetap semangat ya. Ini tempat apaan sih, Pi? Masa kita tinggal di tempat kumuh seperti ini, Pi? Aduh, Mi, emang Papi mau yang kayak ginian? Ini udah bagus kita dapat tempat kayak gini. Ini juga ngutang dari Bu Dian. Oh, Bu Dian, Pi. Bu Dian itu kan teman arisan Mami, Pi. Ya Tuhan, mau ditaruh di mana muka Mami, Pi? Malu mi ini Papi. Gak usah malu-malu, gak usah gengsi. Bersyukur si Fajar bisa mendapatkan tempat kontrakan ini. Daripada kita tinggal di kolong jembatan. Nah, lebih baik kalian bertobat. Coba, kalian tidak terlena. Kalau punya uang itu diinvestasikan, digunakan dengan baik. Nah, lihat sekarang, akibatnya gimana? Udah, udah, kita masuk dulu deh. Yuk. Selamat pagi, Pak Fajar. Eh, Bu Dian, selamat pagi. Eh, Lydia, apa kabar? Halo, Zeng. Terima kasih ya udah menolong keluargaku. Eh, Lydia, jangan kamu panggil saya Jeng. Bulan ini kontrakanmu harus kamu lunasi paling lambat 5 hari lagi. Iya, Jeng. Panggil saya Ibu Dian Ningsih. Iya, Bu Dian, mohon maaf. Udah, udah, yuk, masuk yuk. Ya, yuk. punya pengalaman. Piring lagi banyak. Tuh, nggak hilang-hilang nih, berapa hari nih nggak dicuci nih. Kapan saya istirahat ini? Luntur nggak nih, Mi? Mana Mami tahu, Papi? Kan Mami nggak pernah nyuci. Ini lagi piring banyak sekali. Iya, dia udah kesel banget ini ya. Siapa dari tadi udah nyapu halaman? Ini tangan Mami udah sudah lecet semua, Pi. Kenapa hidup seperti ini, Papi? Pokoknya Mami nggak mau hidup seperti ini, Papi. Duduk dulu, duduk. Anak-anak nggak sekolah, Papi udah nggak kerja. Lihat anak-anak, Pi, tidur aja sampai gantian, Pi. Banyak nyamuk, kepanasan, jorok lagi, Pi. Terus Pak Gino ya, Pi. Jangan pernah lagi panggil si dukun Gino itu. Tuhan marah sama kalian. Semua ini karena dosa, dosa yang menyebabkan masalah sama kita ini. Fajar, coba kamu cari sekolah untuk anak-anak di sekitar sini. Gak usah gengsi-gengsi deh. Dan kamu, Lydia, kamu adalah tiang doa bagi keluargamu, ya? Iya, Mi. Mama mau memanggil Bapak SNK dan Ibu Pendeta ke rumah ini. Mama mau agar mereka mendoakan kita di rumah ini. Yakin Mama mau bawa panggil pendeta ke sini? Tempatnya kayak gini loh, Mi, malu-maluin. Gak apa-apa itu. Kita sudah lama tidak beribadah. Iya, Ma. Saya setuju. Iya, Pi. Mami juga setuju. Yuk, kita berpegangan tangan dulu yuk. Fajar, kamu adalah kepala keluarga, jadi kamu adalah iman yang harus meneladani Yesus. Dan kamu, Lydia, kamu adalah tiang doa di dalam keluarga ini. Dan kita semua yang lain adalah anggota keluarga, kita adalah pendukung di rumah ini, ya. Nah, yuk, mari kita berdoa. Tuhan Yesus, Allah Bapa, Juru Selamatku yang hidup, ini kami datang menghadap hadirat-Mu, Bapa. Kami datang memohon ampunan dosa-Mu, Bapa. Kami mohon kasih-Mu, Bapa. Engkau mengurapi kami semua. Ampuni kami atas semua kesalahan kami. Kami tidak mau datang ke hadirat-Mu. Lepaskan semua kutuk dosa itu, Bapa. Kutuk penderitaan, kutuk penyakit, kutuk keturunan. Semua kutuk yang ada pada kami, Bapa, lepaskan itu dari kami, Bapa. Terima kasih, Yesus. Dengarkan doa kami ini, Bapa. Amin. Fajar mau berdoa, Ma. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga. Ini hamba-Mu datang kepada-Mu, Tuhan. Kami memohon ampun. Hamba memohon ampun kepada-Mu, Tuhan. Kami telah berdosa kepada-Mu. Tuhan Yesus, lihatlah keluarga kami. Kami hancur, Tuhan. Kami tidak punya pekerjaan apa-apa. Anak-anak terlantar, Tuhan. Ampuni saya. Tidak menjadi iman yang baik bagi keluarga ini. Tuhan, kalau kami boleh memohon, ampun kami, pulihkan kami. Biarlah anak-anak kami boleh kembali bersekolah. Kami boleh kembali perekonomian, Tuhan. Ampunkan. Amin. Saya merasakan hadirat-Mu, Tuhan. Terima kasih atas mama mertua yang sangat mengenal Engkau, Tuhan, yang selalu mengarahkan keluarga kami ini. Terima kasih, Tuhan, atas anak-anakku. Terima kasih, Tuhan, atas suamiku yang sangat menyayangiku. Terima kasih, Tuhan Yesus, atas semuanya. Amin. Tiap minggu juga kita mau ke gereja. Pi, nanti malam jangan ke mana-mana ya, Pi. Bapak Satonia Kristo sama Ibu Pendeta mau datang ke sini, Pi. Mau berdoa buat keluarga kita. Ya, ya. Bangunin anak-anak. Siap-siap kita ke gereja. Iya, Pi. Danu, Raka, Amel. Bangun, Amel, sayang. Bangun, Nak. Bangun, sayang. Danu, Danu, bangun. Kita mau ke gereja ya, Nak. Bangun. Bangun, Nak. Bangun, Raka. Kaki lubang, Danu. Ayo, dirapiin, dirapiin. Kita ke gereja ya. Shalom. Shalom, Pak. Shalom. Shalom, Ibu Pendeta. Shalom. Silakan masuk, Ibu. Ibu Lydia, Pak Fajar, selamat Iya, Bu Pendeta. Selamat malam, Pak. Malam, Pak SMK. Selamat malam, Bu Pendeta. Aduh, maaf nih, kondisi rumahnya kayak gini nih. Tidak apa-apa, Pak. Yuk, kita duduk. Silakan duduk, Pak. Ah, Mel, sini, Mel. Ya, beginilah kondisinya. Sebelumnya kami telah dengar cerita dari Oma Elma. Makanya kami datang ke sini untuk berdoa untuk saudara-saudara serta anak-anak kami semua. Dan sebelum kita berdoa, mari kita bernyanyi dari Kidung Jemaat 402. Ku perlukan Juru Selamat, agar jangan ku sesat. Selalu harus kurasakan bahwa Tuhanku dekat. Maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Bila Tuhanku membimbingku di malam pun tentram. Baik, Bu Elma, Pak Fajar, dan juga Bu Lydia, mungkin ada pokok doa, dipersilakan. Ya, Bu, saya minta tolong agar anak-anak saya, cucu-cucu saya didoakan. Kiranya Tuhan mengampuni segala dosa-dosa dan kesalahan kami selama ini. Kami jauh dari Tuhan selama ini. Dan biar juga Tuhan berikan kekuatan kepada keluarga kami supaya bisa menjalani kehidupan yang seperti saat ini. Dan jikalau memungkinkan, perekonomian kami dipulihkan, biar anak-anak bisa sekolah lagi. Iya, Ibu Pendeta, kami mohon didoakan, Ibu. Saya banyak dosa, dan kiranya dosa-dosa kami tidak menjadi penghalang berkat bagi kehidupan kami maupun di dalam kehidupan anak kami. Baik, Bapak Ibu, mari kita berdoa. Bapa yang baik, pada saat ini kami datang kepada-Mu. Kami sangat berterima kasih untuk segala kasih setia Tuhan sampai saat ini. Dan Engkau Allah kami yang hidup, Engkau tidak terbatas, Engkau sangat mengenal, mengetahui apa yang menjadi pergumulan keluarga di tempat ini. Kami percaya bahwa Tuhan Yesus yang memulihkan keluarga ini. Tuhan juga yang memulihkan hubungan yang sudah rusak. Sekalipun dosamu merah seperti kirmizi, akan putih seperti salju. Sekalipun berwarna merah seperti kain kesumba, akan menjadi putih seperti bulu domba. Demikianlah janji Tuhan untuk keluarga ini. Kasih karunia menyertai kamu, dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita, dari Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tuhan adalah penyayang dan pengasih. panjang sabar, dan berlimpah kasih setia. Tidak selalu Ia menuntut, dan tidak untuk selama-lamanya Ia memendam. Setinggi langit di atas bumi, demikian besarnya kasih setia-Nya atas orang-orang yang takut akan Dia. Oleh sebab itu, saudara-saudaraku yang terkasih, mari mempersiapkan hati untuk menyambut Kristus, Sang Juru Selamat. Kasih karunia dan damai sejahtera menyertai kamu senantiasa. Da tafa'anö dödöda ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 43 ayati 1 ba ayati 2, Faondragö Keriso So'aya. Tahonogö dödöda fefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami, fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu, ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, mangandrö ita. Masuno ndra'ugö So'aya ba ma'andrö saohagölö wa'omasimö andrö, si lö mamalömalö öfalua khöma ya'aga banuau ni'omasi'öu. Irege ba minggu Advent si öfa andre So'aya, ba no tola makhamö möiga ma'ondrasi ndra'ugö ba nomomö andre. Ba iada'e ne malulu wa'auri botoma nosoma. Möiga So'aya ma'ondrasi ndra'ugö, ba wanuno ya'ugö, ba wangebua'ö töimö andrö ni'amoni'ö. Lö mendrua manö omasi ndra'aga, matema'ö khöu gö si sökhi andrö fangorifi, ya'ia si otarai daroma limö sedöna öfa'ema khöma. Andrö ya'ugö So'aya öfa'anö dödöma, ömalagö khöma wa'ahono dödö. Fatenge Geheha ni'amoni'ö, si tola mame'e khöma fa'aboto ba dödö, ena'ö taroma limö So'aya, nirongoma ba zi Sabata tö, ba nifa'emau khöma, melalui enonimö So'aya, irege dozi ndra'aga samondrondrongo ya'ia, ba oi matema'ö ia tödöma si fao famalua ba wa'aurima. Ba döimö Yesu, no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Taroma li Lowalangi nibasoda ba zi ma'ökhö andre, si tobali khöda börö huhuo, Ya'ia tehalö moroi ba zura Roma faza 1, ngawua si 1 irugi si 7. Roma faza 1, ngawua si 1 irugi si 7, imane taroma li Lowalangi. Faulo zanura da'e, enoni Keriso Yesu, nikaoni sinenge, nituyu ba wangombakha Turia Somuso Dödö andrö khö Lowalangi. Nifabu'u'önia föna ba zama'ele'ö andrö khönia ba zura ni'amoni'ö. Turia nononia andrö. Ma'uwu Dawido ba nga'ötö niha, nifataro ono Lowalangi, nibe'e fa'abölö dali Geheha Ni'amoni'ö, moroi ba wemaoso, moroi ba ngai zi mate, Yesu Keriso So'aya ya'ita. Khönia no tatema wa'ebua dödö, awö halöŵö zinenge, ba wanga'asogö folo'ö famati andrö ba niha fefu ba wangebua töinia andrö. Ba zi te'u'u göi ami, nikaoni Yesu Keriso, ba ni'omasi'ö Lowalangi andrö fefu, nikaoni andrö ni'amoni'ö si so ba Roma. I'afalukha ami wa'ebua dödö, ba fa'ohahau dödö khö Namada Lowalangi, ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Si manö khöda wobaso taroma li Lowalangi, ba owai ita fefu ba döi So'aya, Ya'ahowu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu, ba zi ma'ökhö andre ta'andrö saohagölö khö So'aya ifakhamö khöda, itehegö khöda ginötö, irege no tola tarugi Migu Adefe si öfa. Minggu Advent keempat. Dan si tobali tuho khöda ba Migu Adefe si öfa. Yang menjadi tema, ya'ia da'ö nö, "Sambutlah Dia yang dijanjikan Allah." Faondragö nifabu'u Lowalangi. Da'ö khöda duho migu ba zi ma'ökhö andre, sekaligus migu, tuho Migu Adefe si öfa. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Usofu khöda, hewisa ita ba wanema'ö ba wamaondragö, na so mena'ö zedöna möi fatome khöda möi ba nomoda. Bagaimana sikap kita, bagaimana cara kita menyambut tamu kita yang hendak mau datang untuk bertamu di rumah kita? Pasti ira ama ina, tatema'ö ira si fao fa'omuso dödö. Bahkan tenga handrege da'ö ira ama ina. Tafa'anö ita. Bahkan ta'alui sibai göfo ndrege zi sökhi untuk tasajikö tabe'e khöra. Kita pasti akan menyambut mereka dengan baik, dan pastinya juga kita akan menyajikan makanan-makanan atau hidangan yang istimewa. Biasanya ira bapak ibu na khöda ba banua, na möi ndra sibayada, möi ira ba nomo, maka hadia nifaluada, tataba öra nono bawi. Ya na sage-sageu khöda nono bawi, ba imane ama ndraono khö ina ndraono, "He ina ndraono, möi sibaya ndraono, taba öra nono bawi." Tenga si öfa ahe, si dua ahe, awö zolangi-langi ba nidanö. Hadia da'ö i'a si sökhi. Hana, omuso dödöda, tafaondragö ira, tatema'ö ira. Na ba niha gulidanö tafalua zi manö ira ama ina. Ba zi ma'ökhö andre iŵa'ö khöda, "Sambutlah Dia yang dijanjikan Allah." Faondragö nifabu'u Lowalangi andrö. Haniha Ia? Yesu Keriso. Maka na niha gulidanö sibayada, nianggap, nihormatida, nifosumangeda, kita menganggap orang-orang yang mau bertamu dengan kita adalah orang-orang penting. Walaupun kadang dalam tanda kutip, Dia penting karena kepentingan kita. Maka kita menyambut dia dengan baik. Kita akan menjamu dia dengan menu makanan yang luar biasa. Apalagi Yesus melebihi orang-orang yang terpenting, yang terhormat di dunia ini. Dia adalah bukan manusia biasa. Tapi dia adalah Anak Allah. Manusia sejati. Dia adalah Tuhan. Maka iŵa'ö khöda ba da'e ne, ena'ö göi tafaondragö ia. Ira ama ina ba talifusö, mungkin manöfu ita tamane, ba hewisa ita ba da'ö, ba wamaondragö ya'ia. Lö ua möi ia tou ba gulidanö andre. Lö oroma ia. Tenga si mane niha. Na böröta no möi ia tou ba gulidanö, ba iada'e hewisa ita ba wamaondragö ya'ia. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu Keriso. Ba daroma li Lowalangi andre ibe'e khöda wa'aboto ba dödö hewisa ita ba wamaondragö Yesu Keriso andrö Ono Lowalangi, Razo andrö sebua ba satulö. Ya'ia da'ö no ifa'ema khöda melalui sura nisura Waulo andre ba banua Niha Keriso ba Roma luo no. No izaraini, no tabaso mege, ba da'e ne si oföna ibotokhi ba dödöda iŵa'ö Faulo. Ba banua Niha Keriso ba Roma iperkenalkö ia melalui sura nifa'emania andre, iŵa'ö ya'odo andre ba no enoni Keriso Yesu. Ba aefa da'ö ba iŵa'ö ya'odo andre, ba no nikaoni sinenge nituyu ba wangombakha turia somuso dödö andrö. Dia memperkenalkan dirinya dan mengakui identitasnya, panggilannya yang pertama adalah sebagai seorang hamba. Dan yang kedua adalah sebagai rasul. Hadia poin penting ba da'e? Na tafaigi geluaha enoni ba bahasa Indonesia iŵa'ö ba da'e hamba. Na ba ndrawa Heleni ba bahasa Yunani iŵa'ö ba da'e, hamba adalah doulos. Maka eluaha doulos andre na tafaigi sebenarnya ba geluaha sindruhunia iŵa'ö ba da'ö, dia adalah budak belian. Maka si oföna ba da'e, Faulo iposisikö wetaronia föna Lowalangi ba we'amöinia enoni Keriso, ya'ia da'ö iŵa'ö sindruhundruhu ndra'odo andre, saya adalah seorang hamba. Enoni, sawuyu. Maka ketika berbicara masalah hamba, seorang budak belian, hadia geluahania? Dia tidak memiliki hak apa-apa. Tetapi dia bergantung penuh kepada majikannya atau kepada tuannya, pemiliknya. Sehingga dia akan menyerahkan dirinya, hidupnya di tangan tuannya dan punya tanggung jawab dan kewajiban yang harus dipatuhi dan dilakukan. Dan yang kedua, iŵa'ö ba da'e wege, dia adalah seorang rasul. Nikaoni sinenge. Iŵa'ö ya'odo andre enoni si no tekaoni, ba ifatenge ndra'o ba halöŵö andrö nifataro ya'o tobali sinenge, ba wangombakha turia somuso dödö. Maka panggilannya sebagai seorang hamba dan tujuannya masuk sebagai seorang rasul, yaitu mau memberitakan Injil ke mana pun Tuhan mau utus dan tempatkan. Sehingga sifat sikap seorang hamba sekaligus sebagai seorang rasul tidak boleh lari, maka dia harus tetap taat, patuh, tunduk, dan menyerahkan hidupnya sepenuhnya kepada Tuhan sebagai tuannya atas hidupnya. Maka hadia ni'okhögö Waulo ba da'e sedöna ifa'ema khöda? Fangide-ngide'ö dödö. si föföna sedöna ifa'ema khöda ba zi ma'ökhö andre, lala ba wamaondragö Ono Lowalangi andrö Yesu Keriso, ya'ia da'ö fangidengide'ö dödö. Berbicara siapa kita di hadapan Tuhan. Siapa aku di hadapan Tuhan? Haniha ndra'o föna Lowalangi? Lö khaikhaida ira ama ina. He na latulo mena'ö ba gana'a, ba lö hadöi fakhai nilainia. Apalagi ya'ita andre adalah niha sebua horö tanö föna Lowalangi. Ya'ita ba no enoni Keriso Yesu ya ba da'e. Budak belia, no i'öli ita, no ihöli ita Keriso Yesu moroi ba wa'amatenia. Ba da'ö sedöna nifa'emania khöda ena'ö tola ta'okhögö wangidengide'ö dödö andre, ihöndrögö wanguma'ö ba ayati 5. Khönia no tatema wa'ebua dödö. Me oga bongi ira Bapak Ibu, me hari Kamis, ya'aga Bapak Pendeta bersama dengan pendeta-pendeta si so ba da'e, ba Jakarta andre, se-Jabodetabek, mengikuti seminar Living Lutheran. Ba ba da'ö no ihöndrögö si wanguma'ö, isusugi dödöma ya'aga secara pribadi enoni So'aya, masalah da'e niŵa'ö Martin Luther, masalah sola gratia. Yang artinya hanya karena kasih anugerah. Maka ua khöda ba zi ma'ökhö andre ira ama ina, wa tola möi ita ta'ondrasi nomonia ba zi ma'ökhö andre, ha börö wa'ahakhö dödönia. Wa tola tetuyu ita tobali sohalöŵö ba nomonia, ha börö wa'ahakhö dödönia. Wa tola möi ndra'aga fandrita, ha börö wa'ahakhö dödönia. Wa tola mohalöŵö ita ba sambua kedudukan, sambua posisi, ha börö wa'ahakhö dödönia. Tenga börö wa'abölö. Maka yua ba da'e, okhögö wangidengide'ö dödö, faondragö Keriso Yesu si tohare andrö ba wa'auri. Maka hadia ia ira ama ina, si fatiba zi lö omasi Lowalangi selama da'e ba wa'aurida, da taheta tatibo'ö. Böi ha taseta'ö ia ira ama ina. Kadang kita hanya menggantungnya saja. Amaedola baru, jas, kan jas tidak sering kita pakai. Lalu kita gantung. Ba mega tafake ia zui ba tahalö ia. Dosa ketika kita akan membuangnya, harus dibuang dan harus dibinasakan. Ibarat kita menebang pohon, kalau kita mau pohon itu tidak bertunas, tidak tumbuh lagi, maka tebang sampai akarnya supaya mati sekaligus. Si manö horö. Kadang kan ada orang mengatakan, kebiasaan menjadi sifat. Börö wa'ato'oto'ölöda, ha wude-wudeda, ba no wea to'ölö manö. Ha mege faya-fayada arara manö no melekat ba wa'aurida, sehingga lö khöda sa'ae nifotöi fangide-ngide. Mangosebua, mangosipade, faya'osa, fakhögusa. Ira ama ina ba talifusö ufuli wa'ö, ha börö wa'ahakhö dödö, wa tola auri ita irugi ma'ökhö andre. Da'ö na faosatö si föföna niŵa'ö Waulo khöda, si dua ira ama ina, hadia sedöna ifa'ema khöda iŵa'ö ba ayati 6. Ba zi te'u'u göi ami nikaoni Yesu Keriso. Hadia geluahania ba da'e, selain iŵa'ö khöda, ha börö wa'ebua dödö Keriso Yesu, wa tola auri ita, wa tola te'orifi ita, no ihöli ita ba huku horö, maka iŵa'ö, no göi te'u'u ita, no fao ita ba wogaoni andrö, tobali ita enoni So'aya. Luar biasa, Bapak Ibu. Yesus tidak hanya menyelamatkan kita, tetapi dengan tujuan juga Yesus mengikutsertakan kita dalam tugas panggilan itu untuk juga mau memberitakan Injil dan bersaksi bagi banyak orang. Andrö ba da'e no te'u'u göi ami nikaoni Yesu Keriso. Ifao göi ita. Ba iŵa'ö ya'ugö, ya'ugö, ba ya'ugö, ena'ö göi öfaogö ndra'ugö ba halöŵö ba wa'enoni So'aya. Maka na ta'angeraigö dödöda ira ama ina hadia geluahania ba da'e, ena'ö tafaondragö Keriso Yesu andrö faosatö si dua, si fafolulu fa'auri, boto noso ma'asambua, awö hadia ia zi so khöda. Andrö ira ama ina, na talulu wa'aurida andre, böi ba da'a so mbotoda, ba fangera-ngerada so furi. Harus so wolulu fa'auri ma'asambua. Benar-benar ira ama ina fokus ita, börö me no ahakhö dödönia ita andre, maka he era-erada, he botoda, he tödöda, fa'aurida ma'asambua, talulu sumange Lowalangi. Na ba lala halöŵöda sero ma'ökhö, na dokter mena'ö ia, layanilah pasien dengan baik, dengan ramah. Na guru ita atö ira ama ina, ba fahaö ndraono sekola dengan sökhi. Si manö göi mena'ö na so halöŵö ba gödo ita ba kantor, marilah bekerja dengan tekun, dengan jujur. Ketika kita adalah seorang pedagang, marilah jujur. Ba lö mendrua manö na tahalö halöŵö fa'enoni So'aya, ba ena'ö si lö faröi ita ba wanga'i halöŵönia. Amin. Da'ö nifotöi folulu fa'auri. Tafaondragö ia faosatö si dua, ufuli uŵa'ö khöda, ena'ö si fao folulu fa'auri, menyerahkan diri, hidup, hati kita sepenuhnya kepada Tuhan, bahkan segala sesuatu yang kita miliki. Ketölu ira ama ina, ba ayati 7b ifa'ema khöda ba da'e imane, "Ya falukha ami wa'ebua dödö ba fa'ohahau dödö khö Namada Lowalangi ba khö So'aya." Ba da'e ne ifa'ema khöda da'a sebenarnya howuhowu. Kasih karunia Allah. Ba ba howuhowu da'a iŵa'ö, falukha dozi niha si lö faröi ba wanuno Lowalangi. So mege so anunöisi iŵa'ö ba da'e, fefu ndraha si lö faefa ba döla, maka akan mowua. Maka demikian juga orang-orang yang setia mengikut Yesus, yang benar-benar menyerahkan hidupnya secara totalitas kepada Tuhan, menyembah Tuhan dengan sepenuh hati, akan diberkati oleh Tuhan damai sejahtera. Andrö iŵa'ö ba da'e ira ama ina, na tafaondragö ia ba wa'aurida sero ma'ökhö, ba wetaroda tobali ita banua Zo'aya andre iŵa'ö ba da'e, ena'ö tafaondragö ia si fao fa'ohahau dödö, eluahania si fao fa'omuso dödö. Hadia zedöna ufa'ema khöda? Na tafaondragö Keriso Yesu ba wa'aurida harus omuso dödö. Harus ma'iki ita. Na solohe sinunö mege no lawakili ita, luar biasa semangat. He ira enoni mege no he solo, pastinya dania paduan suara juga akan lebih semangat dan sukacita. Fa'ohahau dödö amaedola da'e dekora reföna no mokhala-khala, no mogini-gini sökhi, si manö dödö no ohau-hau. Omuso dödö ira ama ina. Börö no ihöndrögö khöda wanguma'ö dania ba nitanö ba dödö, mihaogö lala So'aya, mifadaya lalania. Maka hewisa ita si fao fa'omuso dödö ba wangehaogö lala andrö khö So'aya, no ua mege no si föna taröi fefu ngawalö zi lö sökhi, ba tafaondragö ia si fao fa'omuso dödö. Tenga da'ö nö nifa'anöda me samigu tö Natal andre dania ira ama ina. Hewisa ena'ö so khögu baru si baga. Hewisa ena'ö so khögu zipatu si takile-takile. Apalagi ba wabalisa ndröfi böi tawö dania. Lö mu'agu nono bawi otarai bawa si sara ofeta bawa si felezara. Ba tapasikö bawa akhir bawa si felendrua andre talö da nono bawi. Tabadu nibaduda, tola sa. Tapi na lö fao fa'omuso dödö, hadia geluaha? Beralih ita ba film mege no. Sebelumnya kan mereka hidup luar biasa, jaya. Melimpah. Hadia nihönara, girö-girö ba gulidanö. Ba hewisa me no bangkrut andrö? No bangkrut ira ba perusahaanra. Lö jalan proyekra. Hadia zalua? Fatahi. Abu dödö. Fa'udu yomo ba nomo. Anak-anak tidak tentram. Untung manö wi so Oma Elma andrö gawe lö lakoni na ba bahasa daerah. Ingat-ingat khö ndraononia awö ndra ma'uwunia. Maka demikian juga kita dalam hidup ini, kita harus bersukacita, kita harus menikmati hidup ini dengan selalu bersyukur kepada Tuhan. He na lö baru si baga-baga dania ba bawa tanggal 25 ira ama ina. Bersyukur. He na lö ebua sibai göda dania ba tanggal 31 ba tahun baru, lö apa-apa. Ta'omusoi'ö dödöda. Makna kesederhanaan no ifa'ema Bapak Pendeta. Harus tafalua da'ö ba wa'aurida, ena'ö tafaondragö ia ba wa'aurida andre sindruhu-ndruhu moroi ba dödöda. Ada ira ama ina, na talau manunö, na ta'anunaisi sinunö, omuso-muso dödö zamati. Ba böi talau manunö, lö zanunö lagu-lagu pembunuhan, potong bebek angsa. Akhirnya kan lö maigi ita. Börö no tahökha-hökha bagi bebe. Kan tidak ada sukacita, tidak ada damai. Di rumah, ira ibu-ibu, bapak-bapak, tenga sa'ae fa'ebolo dödö zi so. Hadia ia zalua? Bekhu-bekhu tö. No nasa bekhu-bekhu tö, ba'u-ba'unö. Kan itu kan? He no baga-baga bunia ba isasa'aini ia. Ya. Hana, lö fa'ohahau dödö. Harus taheta da'ö ira ama ina. Ohahau dödöda, sara dödöda, ena'ö sindruhu-ndruhu tafaondragö Keriso Yesu ba wa'aurida. Da tafadaya lala Zo'aya, tabersihkö fefu irege tola möi Yesu. Hana, Yesu sa'ae dania ba tanggal 25. Tenga sa'ae dania ba Betilehema, ba da'ö tarongo duria tumbu ia. He so tumbu ia ba dödöda. Maka hati kita sebagai tempat kelahiran Yesus, tempat Yesus hadir, harus dibersihkan. Saya selalu mengingatkan, berdamailah dengan diri sendiri. Berdamailah dengan keluarga masing-masing. Ena'ö tola möi Yesu Keriso ba wa'aurida sero ma'ökhö. Ira ama ina ba talifusö fefu, andrö iŵa'ö khöda nitanö ba dödö, mihaogö lala Zo'aya, mifadaya lalania. Da ta'endrongagö lida fefu. Mihaogö lala Zo'aya, mifadaya lalania. Mareko faza 1 ayati 3b, mangandrö ita. Saohagölö So'aya daroma limö si no fa'ema khöma. Omuso dödöma, me no ösusugi dödöma hewisa ndra'aga ba wamaondragö ya'ugö ba wa'aurima. Ena'ö tola mafaondragö ndra'ugö si fao fangide-ngide'ö dödö, mafaondragö ndra'ugö si fao falulu fa'auri boto noso ma'asambua. Ba mafaondragö ndra'ugö göi si fao fa'ohahau dödö, ena'ö falukha ndra'aga howuhowu Zo'aya andrö. Saohagölö limö si no fa'ema khöma, ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. ita fefu, tafaogö lida ba wamaduhu'ö famati Niha Keriso, endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi, Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso, So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe Ia, no manaögö huku Ia barö mbawa felendrua Filato. No teforöfa Ia, mate ba lako'o, no möi Ia ba mbanua niatou, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate, me no irugi tölu ngaluo, no manahae Ia, möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli Ia dania ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha-Nia Ni'amoni'ö, ba ufati ha sambua mbanua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso, ba fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Mudadao zato. Da tafuli tafaogö dödöda ba wamondrondrongo fasumangeta khö Lowalangi si fao sinunö, he angoru dua ma vokal grup, si oföna moroi ba Paduan Suara Gabungan BNKP Jemaat Jakarta, tebe'e ginötö. Iada'e tebe'e ginötö moroi khö Enoni Group. Cek. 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 We'e, we'egu ba no fa'abölögu, daroma liu si no öŵa'ö Yesu. Andrö lö ada'uda'u dödögu, he fahöna nutu, sedöna mangalani ya'o ba dörö wagu. Ya'e wangandrögu. Ya'e wangandrögu. Tolodo Yesu. Tolo Yesu. Tolo danakhö. Tolo danakhö. Fa böi elungu. Böi elungu. Sindruhu wa lö fa'abölögu wanörö lalagu, andrö wa mu'ao ndra'odo khöu, tolodo Yesu. Aro dödögu me no So'aya Yesu, si fao fa'awö ba dörö wagu. Me ha ya'ia hili-hili dödögu, ba lemba-lembagu, ba römba'a-mba'a so ndra'o, no ifabu'u. Na no fandröndrö, tolodo Yesu, ohe dangagu, fa böi elungu. Akha ebolo dödöu khögu, be aefa lalögu, ya'e ndra'o möi mangalulu khöu, be howuhowu. Ya'e wangandrögu, tolodo Yesu, tolo danakhö, fa böi elungu. Sindruhu wa lö fa'abölögu wanörö lalagu, andrö wa mu'ao ndra'odo khöu, tolodo Yesu. Ya'e wangandrögu, tolodo Yesu, tolo danakhö, fa böi elungu. Sindruhu wa lö fa'abölögu wanörö lalagu, andrö wa mu'ao ndra'odo khöu, tolo Andrö wa mu'ao ndra'odo khöu, tolodo Yesu. Si manö wasömbata nifa'ema si fao sinunö, ya tobali ia howuhowu ba wa'aurida ma'afefu. Iada'e da tafondrondrongo gangombakhata nifa'ema majelis. Ba döi Majelis BNKP Jemaat Jakarta, ma'owai ami fefu ya'ahowu. Ya sowuawua tödö ita we'amöi wa sumangeta khö Zo'aya ma'ökhö andre, töra-töra ndra talifusö sawena möi ba gosali andre awö ndra talifusö si so ba nomo zamösana. Nidöna-dönada ba wangondrasida ba ba wanunoda Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ya tobali dela howuhowu ba fangaro wamatida khö Zo'aya. Sangai halöŵö Migu, 25 Desember 2022, bözi 9 pagi. Huhuo sebua, Pendeta Oklisman Gulö, S.Th., M.Min., M.M. Agende, Satuan Keriso Amanota Harefa, töi Migu Natal si föföna, agende ni'oguna'ö kelahiran Yesus, li ni'oguna'ö bahasa Indonesia. Para pelayan ibadah Natal Malam Kudus, Minggu 25 Desember 2022, pengkhotbah Pendeta Adieli Laia, S.Th., liturgos Pendeta Liliser Jalin Harefa, S.Th., dan seluruh petugas ada. So ba agende andre tola tabaso. Angombakhata ba mbanua Niha Keriso, Komisi Pelayanan Anak, mufuli mu'ombakha'ö wa mufalua ibadah Natal Komisi Pelayanan Anak BNKP Jemaat Jakarta ma'ökhö andre, Minggu, 18 Desember 2022, bözi 15 WIB,